Константин! Вай Приездом, Константин Артамонович! Но, вай китӧдзым, а сейчас тебе. Кыдзи бабуӧн вӧлін, сідзи тынад колян. Мый нӧ пустӧ горзан, рӧбитан да сюсь помын колида. Ставыс кодыр жӧ пизьыны. Лишнӧй золы. Сёяныс, конечно, часто тоска. Но с другой стороны, курын торйысны. А Дарюка висьталіс, тӧкан кудӧсъяс и сомы, кытчӧ рӧбитанныд оз эшты, воля вообще. Ветлан тэ шуас тыдӧ, так что мамӧ не горуй. Ме просто пример вылӧ босьті. Курын торйӧ рӧбитасны, а удж эпа. Но, ой, ну, пример вылӧ босьті, босьті тэ, кӧть Иванӧс. Памятан Иванӧс? Кыдзи ог? 15 во ӧтлаын уджалім спамын. Да мастерӧн кодъя, или да карын управлениеын начальникӧн уджалӧ? Ачыс. Тэ пӧтӧй думыштлы, кӧні Иваныс, а кӧні тэ? Тэ только пыр висьтав кӧнтӧмӧн. Дзик эн путайты. Мый вӧлі висьтавны? А тэ Иван йылысь эн висьтавны. А, ну, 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 си, си. Аддзысьлі ме самӧй ми Иваныскӧд. Извинита. Кызьы? Тан деревняын. Ай-мамыслы мӧдӧ локтӧма, часто локтӧма, вот и уськӧдчыны. Конечно, уськӧдчан, но, бля, мый дыра ни гулан, некод эз волы. О, и висьтав тай. Аддзысьлім, здоровайтчим, саймӧдчим, но, мый, Питерын тэ так. А, да, погоди, погоди, тэ менӧ пытайтны вошин пешта. Не, и кажу сакромокча. Кӧнкӧ пан барон? Тьфу! И кажу висьтав тай. Жёстко. Бостон костюма, ботинки, сюдӧ, куртка, самовар. Чужӧмӧс вӧлі. Мойд, мойд, мойд. Эй, мойд, а. Путайтан пока. Кызьы, висьтав тай, аддзысьлім, тай юасьӧм, но, мый кутан висьтавны. А меным мый? Мый сяма кутан? Мый, мый, мый? Кутан кызьы, а? Садым висьтав, но, но, сідзи разорим. Ся водзӧ мый? Мый, кутшӧм мый? Висьтав тай, сыдна, лэччи бабурӧ. Видзӧда, а Иван Иванович уже кодӧрга, водзас газет вылӧ термос и сёян. О, кудз сытрегъяс. Ну, а меным мый шуа? Вот саймӧн висьталӧ. Вай Питерысь. Ой, кудзи оз плавитны. Ну, тэ кызан менӧ или он? Вай Питерысь за встречу по 100 грамм. О, коньяк позьӧ. Вот тэ другие остальное, ошибиться куртка на. Сідзкӧ ром. Но власть петкӧдӧны, начальствоыс ром вискӧн палытчыны. Гарантия нӧшта шампанскӧй. Кӧні позьӧ и шампанскӧй? Ой, тэ, булды-балды. Мый нӧ он мед, мед чинаясыс палытчӧны. Да он мед, да не можем самокрут. О! Мозгъясыд так, короче, гравитон, а? Термосан действительно вӧлі самогон. Ме думайті, мый ковмис юны лудув запаша коньяк. Даже юкӧн ковмис дырӧ, да, петчыны. Это запах сал кинякӧны. Понятно. Там сяна. Серава тако, и думайті, что деревня салысь. Самогон запах, без энергии. Ме. Кӧсьта, пӧтӧй, мед тіян дырна воас. Кутан сёйны? О, кутан. Гӧтырӧ жужжит. Вына на век пыравы, пыравы, кыштан. Рассказывай, ты на кухне сиди, Ну, я, конечно, сам выискала. Опыте. Но, с другой стороны, ребята, тоже помедны. Золотая кавичу! Минӧ ӧсӧбӧй корӧма, корӧма. Ой, сэтӧн эськӧ ми вӧлі. Мый тэ дзик тӧв шонді вылын пӧжасьӧм нянь, котӧрыс сотчӧма, мудер. Бошкин, где-то думает, что? Мый нӧ сэтӧн, мый нӧ сэтӧн. Ой, юи городскӧйсӧ лунӧн. Городскӧй, ай да дивӧ. Мый нӧ дивӧ? Висьтала тай. Городас кужысьясӧс самӧй пытшкӧс быдсяма самогоннӧй аппаратсӧ сы пӧлӧ веӧдӧны. А оз нин ӧдйӧ нин пывсяны. Да. Кутшӧм нӧ кусыс городскӧй самогонысӧ, деревня? Ну, ог тӧд, ог тӧд, ме друг мӧдлысь ю. Но тӧд, кутшӧм история. Чай да табак, самогоныс вӧсна. Ой. Сэки ме пывсянӧдз пырӧма ӧти. Веськӧ эськӧ да бӧрӧ висьталісны, кодь ме яс пывсянӧ пырӧма. Ӧні калі ӧти пывсянас. Но и но. Вот тӧ и но. Лёк горшӧн горза, код поперёк ватки водзӧ пывсянсӧ мыськӧ. Оса! Вот тӧ и калі ӧти меным и кӧшкас пума сэтчӧ петӧ. Хорошо, Иваныс быдӧн петӧ дернитны. Бӧрӧ висьтала, некӧ ме. Помасис бы тэнӧ, нем помасис чужанад сотчӧмнад тоны, Питирим Васильевич. Ой, сьӧкыд-то. Да, мый нӧ, другӧ. Быдӧнлӧн аслас час туй, а миян? Ой, ну, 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 это барахло, короче. Каскадӧр раскажитӧм бӧрын? Давай, пыр. Бомбардир. А ме ветла галика. Костенко, сэтчӧ калысь галика. Ой, падла, падла. Ух, лёк сирпиня воме. Сідз нин ӧдва ветлала шорсӧ кайи. Ой, быдса ведь нылӧ. Топӧ том мылі. Кӧть тӧрыт пасибо конмыслы висьтав. Ой, надо мыйкӧ видзӧдчӧ. Чӧлы. На, а сэсся и нюжтась. Хорош. Вара мыйкӧ кулӧ. Мый нӧ вермы? Тайӧс на ме гашкӧ Питиримушкӧ нукӧс ог тешитла. Эн мечета. Вай мула. Сэсся и нюжла. Муніс. Ой, но и олӧм лоис. Деревняас понъясыс мӧскысь да вӧлысь унджык лоис. Фу! Настасьӧ! А? Код нӧ? Да ме, ме. Да, да, я. Эз май, ті кодкӧд сэтӧн, код сэтӧн сёрнитӧ, а? Миштан? Пыролы, пыролы, деловӧй. Пырола, пырола. Эг понимайт, мый висьталан. А, но сідз бы и висьталі, ӧні жӧ и чайсӧ сета. Сей момент. Уже, конечно, нинӧм вӧчигас онысӧ. Нинӧм. Нинӧм ог понимайт. Нинӧм пыр-пыр нинӧм древеньчӧма. Ой, пӧлысь ма нинӧм мый. Судьыс нин мича, вера кольӧма. Соднавӧй, ну. Миша, кӧттӧм жӧ вир кузя. Ага. Ну, спасибо жӧ нин дона тэныд, мый аддзин, а мый нӧ кӧть и мый. А, Павлик. Ну, бур нин, бур. Каша сідзкӧ. Но, менам каньмӧ сідзжӧ, ой. Тэ, донаӧ, кытчӧ сетчысь, чолӧм, мый нӧ кид лоӧма, кытчӧ Лена Супина нин? Нет, это, там, у ручья, борщевик купил. Алло, Паша, приду, я тебе устрою. Жди давай. Потерпи. Да, да. Ну всё, давай. Донаӧ, вай гортад мӧдӧдчы. А то эта проклятӧй борщевикыс помнас, хитӧмсянь, не дай Господь. Да ерунда, бывало и хуже. Но ме муна, бабушка, дела не жду. Чолӧм, донаӧ, чолӧм. Мунан да Толя бабыдлы висьтав, мед киястӧ майтас, гусь вынас. Кылін? Ну, а бабушка, а что такое гусь вын? Да бабыд тӧдӧ, дона, тӧдӧ. Вай мун, ванэстӧ вай мун. Не дай Господь, окей. Но и олӧм лоис. Эта борщевик чӧзгис, вай керкасьыд ин петавлы, челядьтӧ ин лэдзывлы. Ой, лёк морт сёйысьяс, кодъяс тай лёк тулысӧ рӧдвӧдісны деревняас. Олыны ли мый ли да, донъялысь менам виччысьнысӧ. Мата буна, сӧстӧм ваӧн юктысьӧй. Мезды менӧ тая ветлӧмсьыс. Константин! Лешакӧ! Настава! Ме, кӧсна! Вот, вот и бур, вот и ладнӧ. Ну и позьӧдчан жӧ тэ, олыся. Аслам вирӧ кӧсйис, это бӧр промня. Ӧти пунӧ эськӧ эдзӧбис. Петан ведь бурмӧдчысь лешакыс. Шура лешак. Чайыс гӧтыр, Настя тьӧт, босьта. Виччы, эча чайнӧ. Кӧть тэ, Настя бабӧ, йӧй да. Нинӧм, меным лун тырас, нинӧм сёян тырас дзорны. Ме мыччи нин тіянтӧ сёйысь корны. А? Э? Колӧ эськӧ петны чайтӧ, ми ог на эшшӧ. Визьлы, кутшӧм господин, чайсӧ петны. Давай, менӧ ог на сетӧ, вӧля тэнӧ, менӧ курыд, а менӧ тані тӧгдӧ, менӧ молодец. Ангел кодь да. А вот такой. Ангелӧдзыс вайӧданныд, тайӧ позьӧдчигас. А Питирим мушкӧдла грех мыйым нӧ? Мушкӧдла грех. А вот нӧ менӧ велӧдіс паськӧд корсьны. И нам тэ, пӧтӧ. Полысьны пока, то там не было. А мый нӧ кӧсйӧ ачыд паськӧдтӧ корсьлан? Бабан кӧть. А вот мукӧдысь юӧ. Инкыдзӧ пустӧ сёрнисӧ, кӧсйӧ. Ну и что? Ну, век и мойда, ну, ми кельчик и не тывлӧ. Ну и мый сійӧ грех. Тыя сійӧ да, ну, нясьтӧ юргӧдін, ну, вот кӧсйӧ ті. Каждый раз вот, вот, вот. Ну, сійӧ грех. Правильно, нинӧм ас син рейсӧ гортӧ вайны, мед сэні мыськас. Но. Ме висьталі, мися, пыж бӧрас картопас, да моторна мунытас. А тэ жӧ корсясян. Корсясян, киссьӧдӧдзыс. Тэ пока сырьяс, то пӧ выль вося колхоз вылын мыйдӧ, дон. А тэ мыйдӧ пинёк булды бал, а код менӧ ӧшмӧдіс, гони, гони, пӧ, ой, касыс колены. Да ме, ме. Чолӧ, чолӧ. Кӧсьта. Кытчӧ паськӧм торъястӧ вӧчин, шыбитін? Ме пыж дінас валяйтча. А, мӧдысь мен вай. Доктора вылӧ лӧсяна. Первой юкӧнысӧн помыс, ӧні мӧдӧд юкӧн лоас. Сэтӧн жӧ ӧтуввезлӧн пукалӧны Питирим, Наста баб, Кӧсьта, юӧныс чай. На дорӧ локтӧ Дарья. Нӧшта на визмалны сёй. Ладнӧ, на ӧти гозъяыс. А тэ, Настасьӧ, мый нӧ отказывайтчан, керкаас он пыр? Мый нӧ, Дарья, ывлаас чайыс чӧскыдджык. Да и пӧрысь личӧмӧн шоныдджык. Ну, кадыс кӧ на круг, мыйкӧ на пытшкӧс эськӧ кисьтны. А тіян некод нинӧм эз висьтав? Позьӧ тіянлы горӧдны, он мун? Я. А чем рӧбитасьыс ведь? Позьӧ это. Ышмӧдысь. Ой, не заща. Вай, вай, вай. Ой. Ой. А мен, Кӧсьта, эг кад токо чаян кисьтыш ложка мый ещё. Чё, чё, чё. Настасьӧ, ме видзӧда да, тэ быдмашан минсянь. Да сэтысянь. Ме Клавдиякӧд быдмасин да. Летняй кухняыс бара став колан кӧлуйсӧ петкӧдӧма да. Юр венӧ кынмытӧ сэн лоис. А ме, бабӧ, кодьыс на луанӧн. Ывла вылын да, а ме эстӧн. Ме код нӧ ывла вылын быдмасьӧ. А ме эстӧн сэтшӧм ывла шоныд май вылын. Кӧсьта! Что, будет? А ме нӧ ывла вылын. Бур, а воздухыс. Юмойӧ пыза, быдмӧ. Константин кӧ, ме бы вит, кутшӧм вит, бах, конвойкӧ мыйкӧ, судя судьбаса, сидя Константин. Дорья, о! Висьталӧ да дурков сулы. И мый нӧ колӧ деревня пасьталасын сійӧ ворсыны? Ой, ой. Шӧръяг шӧрын быдмӧмаясӧ. Вот тэни булды-балды, тасӧ быдмалам. Ӧтикнас мата. Ӧні козёл ведь сразу и вомдзаласныс. Йӧзӧс не должен это родной ребята сужет, да, я? Сідз, сідз. кодь эг вев. Лунбыд виччыси ме, ас кӧ вола да рӧбитан. Вот колян во тулыснас Ёгорӧй лунбыд. Точно ог куж висьтавны, щас та лыддям. Перва вӧлі Пасха, сы бӧрын неделя висьи. Сэсся вӧлі котельнӧйыс. Интод. Ага, сэсся розаыд вайсис. Розаыд? Менӧ Ёлгин розаыд ай. Менӧ слабӧй ранит, да? Ёлгин роза. Кӧза вайсис. Так, лун куим-нёль менакӧд няньчитчи. Сідзи выйым, Ёгорӧй лунбӧрын выйым, сак пустӧ только пукайтан. Дивъя, бур памятьтас календарь оз ков? Точно! Он только не может понимать, ну, Настя, что, что, что? А мый нӧ висьталін? Менӧ помчалӧм висьталін. А, но, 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 Ёгорӧй лунбӧрас. Ага. Точно я ог куж висьтавны. Кӧза вайӧм. Кӧшта! Мати, мати. Вспомниті, кыдз донъя лун. Шорнитчим, бабъякӧд быдмасим. А сы водз. Муна. Ог мир культиыс мун. Кыся сарай кості. Мед йӧзыс оз аддзыны. А чутӧг тӧда. И мый эськӧ водзӧ вӧлі? Если бы воча локтӧ ӧтюг Лидя. А мый нӧ Лида? Да, менӧ водитӧны кочырӧ. Ме кӧть бӧд, кӧть серо, ог тӧд, кытчӧ мый вӧчны, сайӧдчыны. Ог тӧд, мый кытчӧ мунны. Мый нӧ водзӧ? Бур мый туйыс вошаліс. Лидя ӧтурас муніс, пустӧй ведраяснас вала. Ме пышйӧн мӧдор туйдіыс кежи. Муна и думайтча. Но слабо, из аддзы. Но бурыс кӧ. Мый нӧ бурыс? Токо ми бабъякӧд эштӧдім быдмасьнысӧ. Джодж дӧраяссӧ кыям кӧса. И успейтӧм да койышны. Ӧтюг Лидя пырис кӧсас да корӧмаӧсь. Висьталӧ, нянь вошйӧма кӧтны. Катитчӧма совлы абу. А ачыс нин токо сёйӧмӧн видзӧдӧ рӧбитанынӧс. Висьталӧ, Таня, вай сото. О, вот тӧрын сото. Ой, выйым. Бабъяыс ӧд вӧлі висьталіс, мый джодж дӧрас абу и артмылӧма. Ну и страшненько. Ай, котей, матӧ пуксьы, пока ик пуксьы, рукадор. Питиримушка, жаль, ас тэвӧ дон слазит. А ми Питиримкӧд тай мӧдам. Мый нӧ, эта Ребеккаыс помлась, позьӧ и кык пӧ унджык на Дарья мынтыны. Кык пӧ унджык. Мый нӧ? Щас. Тані кытчӧ ачым, ассьым на мог видзлы бурнясӧ. Некутшӧм тіян бурджык да мынтысьӧм да оз ло. А мый нӧ сэтшӧм бурджыкыс? С нашей стороны ставыс ладнӧ. Да, да, Ме кытчӧ рӧбитанытӧ ог видзлы, ог небзьы. Ой, сьӧлӧм, сьӧлӧм, менам. шуланныд кӧ, ме ворсышта. Непременно. Мый? Ті бӧбъяс сьылӧй, а ме ворса. А ме гортӧ муна, видзӧдам. Вӧчны, конечно, абу Андрей. Хотя сы выйын. Тань юктӧ ӧд колхознӧй Анастасия Бабкова. Вай, Константин, кисьтав заправнӧйсӧ да пырӧдчы. Ме бабкӧ не пырӧдчы, висьтав, что ли? А, пырӧдчы, что ли? Да. Кирилл. Давай, бабыдлысь ю. Это консервация кумалама. Ворсны гармошкаӧн. Ой, мый кутшӧм тай ваторъяяс колӧ помӧны. Войнаыс ведь, донаясӧ. Велӧдіс бӧрдӧм-солӧм чыны да гора ойзыны. Ох, абу лӧ тая грамотасьысьсӧ виччӧма. Воспитательнӧй кӧ ворсыштӧ. Эх, давай, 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 давай. А кыдз Енмыс сетас, донаясӧ. Мый нӧ, сэтчӧ пырала гармошкаӧ? А мыйла пыран? Гармошкаыс пыр ме дорам, тані. Я, узрас кизьдзаса. Но, тая та инструмент. Тэ мый мортыд дорӧ петін, э? Ай, баб, баб, нин кызьы касьтас. Мый нӧ тон тунадз юргыд не того? Колӧ висьтала. Мый нӧ, чепсӧ тай пыр на пӧшӧдӧмаӧсь. И мый, кутшӧм нин васӧсны содзлан ми кув лоны. Тэ кӧть виччыл, мед ваыс воас да сӧчас, кудырыс пуксяс. Дарья, ну, пиняш, кӧсьтас ӧд прав. Ясти ваыс бур дума нин выйым, а дурнясӧ колӧ время, пока чиститіс, мед ва локтас да сӧдзалас. Ме веськыда ачым сӧда да, ме кокньыд да кокньыд менӧ чукйалӧ бокам менӧ. Сюрас, ӧд ӧд ме сюрас. Сидз, пидерим. А ме А зачем мне стало? Макар, тіна тэ можно жӧ ӧтнас олӧй. Мый виччысьӧ, ме ог тӧд. А женщинаыслӧн том олӧмыс сылӧн вывсьы водзджык. Этша кӧ сёрман, он вӧтӧд. И бӧр он бергӧд. Да, куречка бабаыс да. Так что ин тешитчы. Ме вастам, тэ нинӧм эн курӧ, сідз, Константин Степанович. Ага, самогон сэки тон кутшӧм сэки сӧстӧм. Хоть и на самом деле. О, это вообще оптора юду. Тэ ин на мыдз. Вина рюмкаяссӧ ис вон. Ой, ой, нин. А тэ, мый нӧ, Настасья, Питирымушкаыд абу али нӧ тэнад внук? Ой, менам веськӧ внук да. А мый нӧ сэсся? Сэсся киӧ-кӧ, нинӧм сылӧн оз кув. Мыйла оз? Тэ кӧсйыса вай ныртӧ быдлаӧ ин сюй. Винды, Дарья. Чӧлы, ин грепе мед ваестӧ. Уна быдсямсӧ локтӧ. Вот на, не то проводник. Уже тэ Питирым пӧтӧртӧ. Уна, уна, уна. Уна локтӧ быдсям. сёрнитам. Дышыд. А тэ только тӧра муна, муна. Дышкӧ кывзыны бур сёрнисӧ, мунда чексӧ ӧшӧд. Кӧсьта кежысь миян нинӧм абу. Ой. Вай шока настапӧ. Сьӧлам так кокньыдджык лоӧ. Тэ висьталан, Надя, нинӧм миян оз артмы. Нинӧм сідз эськӧ тай. Шуӧ, мыйкӧ кывзы жӧ миянлы, гижӧ бура. Мый нӧ, рӧданлы буракӧ миян гижӧма, бӧбыльясӧн он. Зэв ыджыд грехмӧ ме вылам, Надя. Нинӧм, нинӧм и грехам. Ӧні ведь грехтӧм олӧмыс, гашкӧ, грехджык на. Ой, фу. Мый нӧ сэтӧн шлюпканыд? Тэ рӧбитчӧ, тэ рӧбит, а эн кывзысь. Ми ассьыным сёрнитам, разберитчам, мый тэ вылад шуй. 50 во унджык вӧлі. Ток из, сьӧлӧмам на олӧдла. 50 воысь унджык ачымӧс кӧдйыта. И тайӧн киясам Надялы да Питирим ушколы шасьӧнысӧ тупки. Тайӧн кияснам шуда лым дорас туйнысӧ тупки. Ачым. А водзӧ нӧ бур, висьтав, Наташа. Нӧ водзӧ бур. Чӧлыш, этша виччыны пӧ. Босьті кӧ, ӧні висьтала. Первой шогыс прӧйдитіс, сэсся ӧні нинӧм оз. А босьті да висьтала нин. Надюклы, мамыдлы эг висьтась, а тэнлы кӧ висьтася. Войнаӧдзыс. Аслам тэнӧ кӧ эг кывлы, мый дурнясӧ мӧдӧныс чиститны, эг жӧ веськы нин сэтчӧ та шор вылас, а. Да. Ох. Тӧді кӧ, эг висьтась. Ой. Ну, конечно, сьӧкыд пӧрысь мортлы эшшӧ джуджыд шор вылас тані, ме ачым калыла да и лыддя. Ой. Но мый нӧ, мый нӧ тэнӧ кыскӧ та дурня дорас? И дурняыс, и местаыс. Ох. Мый сэтӧн сэтшӧм удивительнӧй? Кудз вӧлі гӧгрӧс шор вылын дурня, сідзи и кывкутіс. А инны, донаясӧ, и томӧсь на, ме пӧрысь кокораысь. Инчурлӧ миян томся рыт колляланъясас. Окей, конечно, тэ, Даня, этша помнит. А ме ток тай, мыйкӧ сідз тай этша помнита, вӧтыр моз, а уже нин бура. А. Лун-быд рӧбитам. Ми ведь эстчӧ волывлам места вылас. Сьылам, йӧктам. Эстӧн куйлыліс бала. Тэ тӧдан, мый сійӧ? А, ме висьталі. Сійӧ мыйкӧ, ой, ой, да. Дегдя питалӧ, ма? Но и бур тӧдан кӧ. Сідзи эта местаыс шусис Баладын. Ӧні ведь кув. А сэк вӧлі Баладын. Вот и весь сказ. Эй, Котей! Котей! О! Видзӧдлы, бабыд вылӧ. Куны мӧдіса, видзӧдлы, бамбӧкъясыс пӧ быдсӧн на и ӧрӧдыштісны. Уй, тыр, рӧбита мусьтӧдз. Думайтам, сэсся сёрнитчӧм. Рыт воас и бара татчӧ местаас локтам, бара дорас. Сьылам. И ӧктам. Свадьбаяснад восьтӧдім гортсё пӧ. Том йӧзыс шоркас гыркасныс. Ӧти кӧ орті гылалӧ, мӧд орті коймӧд практике. Кам, о, сӧддетнӧ. Вот и ме видзӧда, шорбакъясыс айтчӧмаӧсь, а гылалӧмыс веськыд, да. Сідз, тукӧ, сідз. Дзик дедыс кой. Ми ведь дедыскӧд, Иванкӧд, Танькӧд понда ковмис. Сійӧ мӧд деревняысь вӧлі. Ыджыд статя. Дзик ме кой да? Да тэ нин дедыд кой. Сэк жӧ рытнас том йӧзыс ми деревня сюрӧ, как обычно, воштісны братайтчыны. А мый нӧ сійӧ, это, братайтчӧм? Но, святай ошкӧмаӧсь. Ме ведь баба юр и то гӧгӧрвоа, мый сійӧ сэтшӧмыс. Ну и мый тэ гӧгӧрвоин пӧ, Митим? Да сійӧ ведь локтӧм мортыскӧд тышкасьӧмаӧсь. Сідз-ӧ, Настасьӧ? Ог тӧд, конечно, эськӧ код-кодӧс сэк нӧшаліс. Сэки ми... Дядя Митим! Ну, пулты-пулты! Мый сэк олӧма, блин? Скоро на свадьба воас. Бур? Мый нӧ бурыс. Этша и гуляӧсь. Проклятӧй войнаыс ставсӧ гугӧн бергӧдіс. Помнита только. Войнаӧдзыс на, Надюкӧс, олӧм сьӧлӧм улам. Локті дурня дорас. Топтӧдз дырсянь кыскис. А гашкӧ, том бӧрын на локті прощайтчыны. Только помнита, луныс вӧлі бур. Лӧнь, шоныд. Эстчӧ кос помас босьті, тшук успейті дурня дорышас кутчысьны. Ме жӧ ведь кокӧд ойми, Настя. Ой, да, ойми кӧ, гашкӧ, ставыс мӧдӧн ни лои. Ой. Дурня дорас кутчыси. Да сэки буракӧсь. Свадебнӧй чуйпытӧс дурняас уськӧді. Ох-хо-хо. Ой, я да, ой. А мый нӧ, чуйпытӧдыс тӧнкӧ золотӧй вӧлі? Да из, меднӧй чуйпыт вӧлі. Эстчӧ уськӧдны дурня. Татчӧ, дона, татчӧ. Вай бӧр бабъясӧс кутшӧм дело тай, меднӧй чуйпыт. Ён час дурня дорас бӧрді. Ой, сэсся гортӧ локті, ес гарті тряпкаӧн. А Иванлы висьталі, киӧс кунваӧн сопті. Меным мыйла нӧ бара висьталі? Меным воши кӧ и воши. Да, мый нӧ висьтала, свадебнӧй чуйпыт вошті. Ой, ме? Мӧд лунас жӧ муні вичкоӧ. Но. Батюшкаыслы висьтасим, мол, сідзи-сідзи. Джунькыртсӧ ваас уськӧді. А сійӧ висьталӧ: а нинӧм сэсся он и нуӧд. Колис токо молитчыны и ме бурнясьыс джунькыртсӧ ыстыны. Лёк кодзын висьталӧ тайӧ. Сідзи мед и лоис. Ой, август вылын Иванӧс босьтісны война вылӧ. Нысӧ наше эз аддзыл. Месяц мысти юӧр воис. Пропал без вести Иван. Ме сэсся кара. Иван, Таня, Таня, проклятӧй война вылас. Неделя мысти Ваньӧс вӧтӧ уськӧдчис. Чужӧмыс моль жӧнихасян паськӧма. Пырис керкаас. Пуксис ӧдзӧс дорас. Палыштіс. Сэсся сувтіс. Мыкыртчыліс поскӧдзыс и висьталӧ. Мыкыртчыліс да висьталӧ: Настасья Петровна, локті аддзывны нылӧс. Ме места вылам куим. Мыйнӧ куднӧ аддзылан, ин на ведь рӧдит. Гашкӧ ведь ин на лоас, висьтала. А сійӧ висьталӧ: копаньсьыд видзлы. Ме и видзлыси. Сэсся. Господи. Забыльны потӧнас мыйнӧ. Локтіс Иваныс. Челядьсӧ босьтіс. Ме дорам чужӧмнас бергӧдіс и висьталӧ: шу нысӧ Надян, Надеждан. Сідзи висьталӧ: Надежда. Тайӧ пӧръя кӧ. Сэсся юис Васьыс бурняысь юӧ васӧ, кодӧс ме вайи ведранас. Юис и висьталӧ: Балагин бурнясьыс ваыс. Ме висьтала: сэтысь. Но, висьталӧ, конечно, кӧдзыд. Интӧ-кынтӧ. Пинь вӧтасьӧмыс на абу бур водзын. Сэсся локтіс ме дорам, веськыд киэс босьтіс киас. Малыштіс, висьталӧ: Настук, китӧ берегит. И вошис. Топ ва вӧлі. Сідзи вӧлі висьталӧ. Сідзи вӧлі. Тайӧ нӧ. Мый, мог пӧ пӧръя кӧ ветлін. Мунтася татшӧмыслы ин верит. Ох. А помнась ведь и Надюклӧн олӧмыс эз артмы, ачыд тӧдан, мужиктӧг олӧ. Да и Питир мушко оз гӧтрась. Ну. Тэ ин переживай. Ми Питир мушкоӧс велӧдам муйжӧрын. А Катиналы мышнас бергӧдчӧма. Ой-ой, Дарья. О-хо-хо. Тинаыс ведь нюдз бать кодь. Мӧдан да он берт. А тэ он на тӧд, кӧні Дарьяыс. Нюкыльтан да ӧтлаалан, небыд кӧрт моз. Дарья, гашкӧ, сідз оз жӧ ков да. А ме ачым тӧда, мый колӧ. Ме, гашкӧ, ме нӧшта ветла да, этша нясьтчик косьыс корсьышта чунькыртсӧ да. Но. И мый нӧ тэ думайтан, 50 вонас 20 кымынысь нин бурнясӧ чиститлісны да быд чиститӧмын. Чӧлы, Дарья, эськӧ унджыкысь. Мунӧн тэ бӧр висьтооны. Да. Кывлі, мый мӧданыс чиститны буръясӧ. Но, сэсся? Этша сы помлась, тюрьмаӧ и чур. Да. Кывлі, мый мӧданыс чиститны. Но. Лэччы, висьы сюрӧ. Мед видз вылӧ оз уродныс. Но. А мӧд лунас кодкӧ висьталӧма, мый ме лун джынсӧ бурня дорын легъялӧма. Ӧдва ме мынтӧдчи тайӧ мышсьыс. Ой, а ӧні сэсся всё. Пӧрысь нин. Сэсся пӧрысь нин, ог нин сідз аддзы. Да и, Дарья, медбӧрысь, наверно, ме кайи тайӧ ыджыд шор вылас. Ох-хо-хо. Ой, вылӧ да миян ӧньки повзьӧмыс. Бурня чиститысьясыс. Но-ко, Питирим, ӧти кокыс тан, и мӧдыс тоже тан. И пызан локтысьсӧ тшӧтш кор. Успокойтӧ, но, рӧмитӧ, но. Шӧлы! Успейтан на чепнад ворсны. Вай кыдз кыдола. Этас. Вай ошксьӧдыс. Кыдз кыдола. Ой. Мӧдӧд юкӧнлӧн пом. Коймӧд юкӧн. Кӧсьта да Питирим корсьӧны снясти костысь чунькутшсӧ. Да няньсӧ тон кыдз дырйӧн зыбны? Эй. Да. Спасибо, Давид Константинович. Не спасибо, секундочку. Так, ну, давай, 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 сюр! Бля, иске, иди, мишко, ай, борды! А думышам кӧ, босьт менсьым дарӧкӧс, а сійӧ. Благодарить кутам, не помню. А кулӧ да, могила ладно. Спасибо ещё. Эта вискала, да, я, баба, вылезет туда, там. Ох. Хорошая. А похабно-разобразнӧй похождениеяс стариклы оз интереснӧ. А кодкӧ гезет петӧма. Мунӧ бастрӧйӧ. Плакапля оз виӧс. А тот менӧ азорас кор. Визьӧсӧ да ведь. Не, сёрни не болёсьӧ. Тӧна думъя лучше. Та бура ся мордыны бурас вӧч. И спасибо, не до свидания. Ме тэн знаксӧ пи, а веськӧдлы. Не сказал другие. Тоже нравится. Вот тэ, Дарья, хоть познакомься. Кыдзи? Кыдзи я приникла, ты вообще порядке. Да вы так серьёзно, Лёша. Да, ме эськӧ кокньыдик пӧлӧтӧ. Нет, куда дальше? О, Ромора. Пылыса карманас пыр. Ме кор складас рӧбиті, пыта мотора кужӧ. Видзӧда, моторсянь быттьӧ вуджӧн ветлі пыжӧ. Том карася тана? А я? Мый ме моторсӧ кусӧді, мед вавнас не мешайтны. Матӧ вои, пуксялӧмаӧсь пыж пыдӧс, сэтшӧмаӧсь, а коласа, ну? Ну? Ну. Чеччис пыжсьыс вал, тулысӧ кисьтіс. Мӧдъяс гортӧ на татшӧм сералӧ. Куим берега, дела. Да мый нӧ солдатик? А ме всегда только можем сайын вӧлі лоӧ армияын. Ме жӧ ветлі пыжнас вуджӧдан, мотор берега. Ме он кӧ пӧ вуджӧда? Визук вуджӧд. Ме? Таша, Дарья, ну! А, ну. А, висьтала жӧ. Зэв сознание, кор ачыс кӧсъя. Но и ме юала, мися, мый нӧ, мада, кыдз тэ юрнад визылыс воча бергӧда, мый кутшӧм сьылі. А, ме серала. Ме серала. Ме вдоль и поперёк кутшӧмкӧ бом. Ну, и, ну, вуджӧн. Юася. Если ты жмите, комын 8 войны там. А, конечно, так же было. Кинасӧ аддза да, кылӧс кодкӧ кӧрталӧ. Гашкӧ, забыт, бабӧ, чуткӧ мужа да. Ай, ну, я, сказка была, почему? Мистика. Мужика. А мы не, мы. Дыр на тіян виччысьны. Менӧ. Иди сюй, сюй, сюй. Ой, коми жӧ мен дӧведны, ставнытӧ тадз шызьӧдны. Ой. Ме, ме. Помась. Зато дурнян бускелис ны. Вайлы локмас татӧн мунлам керкаас да. Мыйкӧ сэтӧн кара. Мед мыйкӧ уялас няшчы. О, мыйла, вот и всё. Мыйла, нинӧм эг вунӧд. Кӧ? Ӧнда ачым бускелис. Да, да. О! Да, коли коли. А джуньяйкӧ сап. Тэтчӧ колёма. А сапкӧ вӧлі да джунь колӧ. Кӧдзырӧ! Волы! Тӧра чилӧ чуӧртӧ. Мый нӧ, бур хозяиныс жегасӧ жугӧдны, булдыпол. Эй, тая вед. Кутшӧм тадз, э? Лунпыд? Ставнас кисӧ, а, эстӧн. Дарья! Аминь! Кут мамӧ! Топтык кут! Ой, бабай. Выйым на, выйым на, Енмыс кӧнкӧ. Дзесис. 50 во. Ванюкӧ дона. Тау, тау. Мый нӧ? Ага. Нӧ, чолалінныд али дӧмас вылысь шумӧдчинныд? Ток мыйкӧ кӧтӧ моз да. Ог ведь гусясьысь вала муна. Вала! Но уже бара ведраясӧн веслӧм, паськӧмӧ да мыськӧдӧ, батігыс на кузьмӧдчан. Ой, дона, нӧ тонӧ тэн ваыс оз сюр. Нӧ, мыйла, поман сайын али ми братӧн ваыс буръяс. А бур эськӧ да? Чиститам бара сэн гудырнӧ. Нӧ, кыдз нӧ батігыс, сылысь буръяс дыр помысяс на олӧны. Ме сӧдзмӧ кодкӧ. Коркӧ ӧдзӧсӧд и гортын паськӧмыс шоммас. Нӧ, ог тӧд, мый на нӧ тэн советуйтны, ме тай думайта. Тэ, Петюшка, инӧ сылысь бурнядзыс жӧ, тӧд. Тӧд. Кыдз он тӧд. Нӧ, меда петӧ. А мый ветлыны сылысь бурнядзыс вала. Мӧдіс ветлыны вала сылысь бурнядзыс. Ветлас да, тшӧтш и отсалас васӧ вайны. Тэ ведь Алукакина. Чина, чина. Но. Мый Питирим висьталас? А Питирим ветлас, ветлас. Гортын, гортын валяйтчӧ, нинӧм оз кай. Валяйтчӧ, так что, давай. И мый нӧ сулаланныд? Но-ко, матысь татысь. Мый нӧ лайкансӧ босьтіналысь? Ой-ой, да ньӧж, ньӧж. Ой, молодец. Мый нӧ, мый нӧ тай сьылін, кӧсъя кутшӧм. А? Ме кӧсъя, кутшӧм мӧді. А мый нӧ, нӧ мыйла хрусталь? Хрусталь, мый. Ставыс аддзыліс. Но и ме тай дело, мый нӧ аслам. Вот это. Сӧвет да любовь ставныдлы. Мый нӧ, аслам, гашкӧ, частушкаяс на сьылам да. Сьылыштам, тэ вай гожся. Вижу лӧсӧй, вижу лӧсӧй, пуксьыла ме тэ вылӧ, важмылӧ эстыны, надейтча тэ вылӧ. Киров. Ох тэ вошк, ох тэ вошк, висьма тэныд тошка рос. Тру-ля-ля, тру-ля-ля, кита. А, тру-ля-ля, тру-ля-ля, кита. Ворсысьяслы да нӧшта представитам. Питирим Вуческий Александр Николаевич. Сметанина Елена Георгиевна. Наста Тёрт, Немчинова Нина Васильевна. Паша, Терентьев Константин Николаевич. Костя, Кожевин Егор Александрович. Таня, Чупрова Ольга Андреевна. Я от всего сердца, как говорится, хочу выразить признательность, что на нашей сцене выступили. Вообще замечательно, всем понравилось, это общее мнение, я думаю. Так, и ещё хотел бы сказать, что сегодня у нас есть именинница. Это у нас Татьяна Алексеевна. Ей сегодня 18 лет, наверное. И от Центрального дома культуры примите, пожалуйста, скромный подарочек, как говорится, вам и всему коллективу. Большое спасибо. Счастья, удачи, любви, как говорится. Воскресенье выступать в Томске, на Каёске, Коинске. Ну, вы тоже здесь на этой сцене, пожалуйста, в 4 часа, будьте любезны, заходите там посмотрите. Я думаю, тоже будет интересно. А вам большое спасибо.